Ki ētahi atu take ināianei kua mana te kōrero, ka nehua a Whatumoana Paki ki te taha o tana hoa wahine a Te Ātairangikaahu. Nā tana tama a Kīngi Tūheitia tonu tēnei āhuatanga i whakamana, i tana hui me te kāhui ariki. Anei ngā whakamārama a Anzac Pikia. Nā te mate rāua i wehe ai, mā te mate anō rāua e piri ai. Kāre he he hōnore ko atu i tērā. Nā te mate i wehe atu rāua, ka riro mā te mate anō e hono a ia me Te Arikinui a Te Atairangikaahu. I hua ētihi ka nehua ia ki tētihi atu wāhanga o Taupiri maunga, heoi anō nā te Kīngi tonu te whakatau kia nehua ia i te taha o Te Arikinui. Kua puta te kōrero o te Kīngi, mana te kōrero. E, kakau he kupu ko atu i tērā. He wānanga nui te nehunga o Whatumoana i te mea ko ngā tāngata anake o te kāhui ariki ka tāpuketia ki Taupiri Kūao. Ohara i te mea he he mea tuatahi engari te maha hoki o ngā o o ngā kāhui ariki, ngā uri o Pōtatau, o Tāwhiao kua nehua ki runga rā, ko te mahi nui mō mātou ināianei he whiriwhiri haere i ngā wāhi e wātea tonu nei. Kāre anō kia whakatauria mā whea ia e hari atu ai ki tōna okiokinga whakamutunga. Ā, i te whakaaro ake mō ētehi atu huarahi hei hei hari i a ia engari kua titiro nei ki te awa, me ngā mahi o runga i te awa hoki, engari, i tēnei wā kei te kōrero tonu nei mō te āhua o tana hīkoi whakamutunga ki runga i te huarahi matua i waho ake nei. Hei ngā rangi nei tēnā kaupapa whakatauria ai, i mua i tana tūhonotanga anō me te tau o tana ate a Te Rāhina. Anzac Pikia, Te Karere.